Nimero la, so, ou lavwa, ou sime lalimier. Bon après-midi à tous et bienvenue dans l'émission Tempo la Show en ce lundi sur les ondes de Top FM. Mervyn Bitton au micro. Zordi, tem ki nou finn retenir pou sa lemision la, ou pe tann li dan nou bann diferan promo depi ce matin, se les examens du PSAC. Eski finn ena enn grosier inzistis e mem enn posib maldonn a lankont d'enn sertenn kategori delev, parski letan pres osi, si ena inzistis, eski le rezilta de PSAC ki pou gagne normalman sa vandredi la, li pou legal, ant gime, eski pa pou ena enn grosier inzistis? Nou pou abord sa tem la zordi, parski nou pe, kouma nou pe dir ou, letan pres, nous sommes qu'à 4, 5 jours de ces résultats. Nou ena trwa invite dan nou lemision pou ki nou abord sa size la. Nou ena tou dabor lansien minis Etienne Sinatambou, qui est aussi le porte-parole des parents en ce qui concerne cette affaire. Etienne Sinatambou, bon après-midi, bienvenue sur Top FM. Bon après-midi à vous-même et bon après-midi à tous les auditeurs de Top FM. Alors, l'ancien ministre de l'Éducation, Vasant Bunwaree, bon après-midi. Bon après-midi, Mervyn, et à tous les auditeurs et tous ceux qui nous suivent sur Top FM. Et l'ancien directeur du Mauritius Examination Syndicate, le MES, qui est avec nous, Lucien Finette. Bon après-midi, monsieur Finette. Bon après-midi, Mervyn. Bon après-midi à tout le monde qui nous écoute en ce moment. Donk, Etienne Sinatambou, ou mem finn le premie a koz lor sa sitiasion la, paret ki ena boukou de korespondans ant ou e lezotorite par rapor a seki finn pase, avek ki ou pa dakor, e paret ki ou pa tousel dan sa linzistis ki pe deroule la, ou portparol dezanfan, ena boukou dot paran ki pe rod voice out lor la. Donk, li konsern, ant gime, mwa, kan mo dir diskriminasion, ou pe dir mwa non, se enn maldonn kareman, e ou kapav prouve ki ena maldonn. Explik nou pou ki dimoun konpran zordi, quel est le problème en ce qu'il s'agit des examens du PSAC? Bon, normalman, tou dimoun kone ki PSAC, se pa enn lexamen, on va dire, kot ou pase oubien ou fail. PSAC, se enn lexamen dont les résultats pourraient être à la base de ki lekol ou pou ale. Setadir ki si ou gagn bon rezilta, kouma dir koze, ou al bon lekol, si ou gagn move rezilta, ou al lekol ki pa osi bon ki bann tre bon lekol. E nou dir ki kan ena enn lexamen, normalman, tou dimoun, zot examine de fason egal, de fason zis, de fason inparsial. E seki finn arive, mo finn aprann ki enn parti de bann zelev ki pe pran lexamen PSAC, alor, lexamen angle, franse, matematik, li finn le mem papie pou tou dimoun. Me lexamen istwar, zeografi e sians, li finn diferan. E le problem fondamantal ki poze, dapre mwa, se ki ou pa kapav fer bann zelev compete pou bann siez limite dan bann lekol, dan bann lekol segonder, si zot papie lexamen diferan. Ah, bann papie la kareman ti diferan. Kareman diferan. Le papie, mo finn aprann ke le papie de istwar, zeografi e de sians pa finn parey pou tou dimoun. Me kouma li posib sa? Ah ben, li finn fer. Donk, ou pe dir mwa, bann zelev ki pou rant dan grade, ki grade nou apel li sa? Grade 7. Grade 7, setadir Form 1, kouma nou ti konn li avan. Wi. Lane prosenn, zot pa konpoz mem papie? Non. E mo amenn, depi lami septanm, mo aprann sa, mo al er diferan dimoun, e mo finn sirpri ki, ou kone, mem dan enn WhatsApp group, ou ena diferan dimoun, ena ki pou gouvernman, ena ki kont gouvernman, e seki paret pou, vinn dir mwa, "Etienne, me fake news sa, Etienne." Lot finn dir mwa, "Etienne, be, si sa ti vre, lopozision ti pou bonbard gouvernman." Wi. Alor, finalman, depi le 15 oktob, mo pe demande mem, mo ena bann sindikalis ki dir mwa mo ransegnman fos. Epi finalman, mo gagn enn mail depi lekol, enn lekol, kot finn avoy tou bann zanfan, e mo amenn enn kopi, mo donn ou. Li pe dir ladan ki lexamen PSAC pou ena lie du 18 au 21 octobre. Epi lerla, dan so paragraf 1, li mete ki bann zanfan ki pou pran lexame grad 6, zot pou pran angle, franse, matematik ek lang as school candidate. Savedir tou zanfan pou ena mem lexame. Me, apre li dir nimero 2, pou istwar e zeografi e pou sians, sa bann zelev ki pe pran PSAC la, zot pou pran bann papie ki normalman pran par bann private candidates. Savedir, zot pou gagn enn papie ki diferan de bann school candidates. Normalman, tou zanfan ki compete pou rant dan enn kolez, kan li dan PSAC, li enn school candidate. Wi. Me isi, seki inn arive, se ki enn parti bann zelev, zot finn gagn papie bann private candidate, bann papie ki diferan. Donk, mo konfirm ou, mo finn check li, ena kelke milie delev ki aparaman inn gagn papie diferan de bann leres milie delev ki inn pran lexame dan istwar zeo e dan sians. E mwa, mo pwin fondamantal, se ke ou pa kapav deside, be ki kolez zot pou ale, si zot papie lexame diferan. E se sa mo pwin fondamantal di depar. Aster mo dir, be, biensir, pou ena bann explikasion ou kapav done. Wi. Be selman si li ilegal, li ilegal, si li inzis, li inzis, kelkeswa lexplikasion ki ou ena. E se sa ki mo pwin de kontansie avek tou bann dimoun ki pa pe dir nanye, parski zot pe lez ledrwa de bann zanfan ki gagn papie diferan. Wi. Me ou pe dir ena kelke milie? De seki mo'nn konpran, e se la kot mo'nn amenn enn lot dokiman ki mo'nn donn zot, se enn formiler di Minister de Ledikasion, kot li finn dir quelles sont les procédures pour l'admission en grade 7 en 2023. Se enn dokiman di Minister de Ledikasion, li deziem papie, par exanp, hein. Wi. Dakor? Dakor. E ladan, li mete procedures pour admission en grade 7, me se pou les étudiants de grade 5. Normalman, pou rant dan grad 7, ou fer grad 6. Wi. Isi, kifer ki met grad 5? E se sa ki zot pe servi, bann dimoun ki pa pe dir, ki pa pe trouv nanye de mal. Zot pe dir, se parski se bann zelev grad 5 ki pe konpoz PSAC pou rant dan grad 7. Wi. Ki'nn arive, e se petet la le debi de tou le boulversman. Exactement. Mwa, personelman, pa selman kom enn paran, kom enn paran, donk, kom enn ansien minis, wi, wi, mo ena zanfan, wi, mo ena zanfan ki dan siziem, me bliye ke kom enn paran, kom enn ansien minis, kom enn adilt, mem kom enn avoka, mo pa trouv sa tenir larout. Koman, anfet, le problem arive, se parski nou'nn fer 100 000 zanfan aze de 5 a 10 an double set ane si. Le problem leve parski zanfan ki dan siziem, ki ti dan siziem an 2021, finn res dan siziem an 2022. Wi. Mo trouv sa inimazinab, mo pa konn okenn pei avanse ki'nn fer sa. Wi, wi. Ek boukou, sa inn ena kom konsekans, enn nonb konsekan de paran inn tir zot zanfan dan piblik, inn anvay dan prive. Non, me get le pir dedan, Mervyn, se ki, lerla zanfan ki dan sinkiem, li'nn pas lexame sinkiem, li. Selman akoz 16 latab dan siziem inn bloke par zelev ki pe fer siziem pou la deziem ane. Wi. Akoz sa, li res dan sinkiem. Alor, reperkite de tel sort ki enn zanfan dan first, li'nn aprann A ziska Z, 1 ziska 10. Li'nn bizin double first. Li'nn fer 2 an first set ane si. Fer linvers osi. Alor, mintnan ki arive? Be bann zanfan ki dan sinkiem e ki'nn bien travay zot ane sinkiem an 2021. Be kan dir zot koumsa, be zot pe bizin refer sinkiem. Bann paran pa dakor. Lezitimman, mo zanfan aprann bien, li sorti premie dan klas, bizin li fer li fer sinkiem ankor. Wi. Donk, nou met presion, sipa lor bann profeser, pou ki bannla fer syllabus siziem, mem si zot pe asiz dan klas sinkiem. Me selman, teknikman, zot bizin fer siziem avan al dan Form 1, non? Me sa mem, seki pou fer. Selman pe les zot fer lexame siziem la. Se sa. Alor, ki arive? Me lerla, nonb de personn ki lager pou gagn siez an Form 1, li pa ogmante, lerla nou pa regagn sa problem kot pa pou ena ase plas la. Evidaman. Se pou sa ki mo pe dir ou, le bouleversman survient akoz d'enn desizion ki mo trouv dezastrez, mwa, ou fer 100 000 zanfan double. Se sa tou le problem. Enn seri de sanboulman arive. Wi. Me selman, ou pa kapav koriz le sanboulman par enn ilegalite ou enn maldonn ou enn inzistis. Alor, seki inn arive, sorry, sa zanfan grad 5 la, lerla. Wi. Le problem, zot dir ou souleve kifer, parski normalman, istwar, zeografi ek sians, ou pran li de fwa 50 poursan. Modular. Modular. Modular assessment. Vwala. Alor, li pe dir ou, be sa zanfan ki dan sinkiem la, li pa'nn fer modular istwar, zeo e sians dan sinkiem. Wi. Donk, li diferan de sa zanfan ki dan siziem la, la. Parski li, li'nn pran istwar, zeo e sians an modular. Wi. Me lasolision n'est pas fer li pran 100 poursan kan li pe pran 50 poursan. La solution, ce n'est pas d'ajouter une injustice sur une anomalie. Savedir kouma li pe diferansie an term de istwar zeo la, la? Savedir dan sinkiem la, li pe pran mwins papie? Non, li donn li plis. Plis papie. Alor, ki'nn arive, istwar zeo, li fer, alor, seki dan sinkiem la, li pran angle, franse, matematik, kom celui de sixième. Dakor? Me istwar zeo, celui de sixième korize sur 50 poursan, celui ki an sinkiem, li korize lor 100 poursan. Me kouma est posib sa? Ben, exactement. Li totalman inposib, inzis, arbitrer. E an plis, mo'nn aprann ki seki finn pran istwar zeo lor 50 poursan, zot ena enn papie, enn kestion de 11 paz an sians. E seki pran sians koumsi 100 poursan, wi, alor enn profeser, hein, pa mwa, enn profeser dir mwa, Monsieur Sinatambou, ce n'était pas un questionnaire d'examen. This was not an exam paper, sir. This was an exam booklet. E ti ena 20 paz. Enn zanfan 10 an, ena enn 11 paz. 11 paz, bann seki, va dir, finn fer siziem pou la deziem fwa, ki fer siziem 2 an. Aster, e seki fer sinkiem la. Seki fer sinkiem, dakor? Li ena enn papie de 20 paz. Me selman zot dan mem race pou gagn mem race, mem race pou lekol. Sa ki pa korek. Li inakseptab, a mon avi. Nou gete seki lansien minis Vasant Bunwaree ena pou dir lor tou sa bann zafer la. Wi, zafer i paret ase konfiz e konplike. Dakor? Efektivman, finn ena bann fason de fer ki provok bann problem e ki pa ti neseser. E mo sey ekler enn tipe, mo espere pa plis aport konfizion dan lasoz. Non, non. Pou bann, seki finn arive la, ena bann zanfan ki dan sinkiem, ki sipozeman pou zot konpoz PSAC, zot bizin atann lane prosenn. Wi. Dakor? Parski lexamen PSAC fer kan zot rant dan siziem. Wi. Zot dan sinkiem, selman lakoz finn ena konfinnman, zot perdi enn an, kouma kamarad, se the crux of the matter, hein. Zot perdi enn an. Wi. E bann zanfan ki nou kone, ena boukou briyan ladan. E bann paran kone lafors zot bann zanfan. Me bann la dir, inn fer enn case e inn fer presion inpe lor sistem ledikasion, minister ledikasion, pou permet sa bann zanfan la, tout an etan an sinkiem, nou swa sa, parantal, nou anvi ki bann zanfan la konpoz lexamen ki zot ti bizin konpoze lane dapre. Siziem. An siziem. PSAC. Zot konpoz PSAC. E sa finn accorded, finn aksepte. Finn aksepte sa bout la. Mintnan, kouma lexamen PSAC ti pe deroule, ou konpran? Depi kelke tan, depi 3, 4 an, depi apre 9 year schooling, wi, zot pou alez le fardo de lanfan a lekol, trouv program tro sarze, et cetera, finn deside, se pa enn move soz, hein, me selman, mi dan lakonzonktir, petet li poz boukou de problem aktielman. Finn deside ki de matier, enn se sians, lot se listwar zeo. Sa de matier la, pou fer li, zot lexamen pou PSAC, pou fer li an de faz. Enn premie faz, kan lanfan est ankor an grad 5, setadir dan sinkiem, o mwa dout. E la deziem faz pou fer kan lanfan est an siziem, o mwa dout. Dakor? Inn deside sa, ki zot bizin konpoz li koumsa. Non, enn an out, enn an oktob. Non, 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 non. Wi. Konpran bien, la, pa ena konfizion, wi, wi, pa kre plis la. O mwa dout. Savedir, normalman, hein, zanfan, bliye seki inn arive la, fer, wi, koumadir, enn zanfan, dan le sistem ki ti pe vini, 9 year schooling inn fini vini, inn desid pou alez le fardo, e kan alez fardo ki enn parti di problem demar la. E alez fardo pe dir ki sa de matier, istwar zeo e sians, pou fer li an lexamen an de parti. Wi. Me angle, franse, matematik ek lang, Core subjects, kwa. Wi, sa bann size la, li pou fer normalman kouma ti abitie toultan. Me sa de la, nou diviz li an de. Donk, lezanfan an sinkiem, depi kelke tan, inn koumanse, 3, 4 an, an sinkiem, wi, zot bizin sit for lexamen an istwar-zeo e an sians. Li kont pou 50 poursan de ka, de pwin. Wi. Me lot 50 poursan la, an out lane prosenn, zot pa pran dan siziem la, wi, grad 6, lerla zot pou konpoz li. Me kan zot fini konpoz li an out, zot bann core subjects ki pou fer omwa doktob. Ala ki manier sistem la ti sipoze ete. Wi. Right. Mintnan, set ane, lane 2022, be enn nouvote inn vini, setadir finn aksepte ki bann zanfan depi dan sinkiem, zot al konpoz PSAC dan siziem. PSAC vedir klas siziem. Wi. Inn aksepte sa. Sa se la nouvote. Wi, wi, wi. Me sa ki sanz donn la. Ou konpran sistem la, kouma ti sipoze ete. Sa zelev ki ti sipoze sort dan sinkiem, vinn dan PSAC, li res dan sinkiem, me les li Li pou al konpoz PSAC, wi. Me dan PSAC, li ena pou konpoz sa deziem parti istwar-zeo e sians la. Wi. Epi li ena pou konpoz tou so core subjects. Wi. So core subjects, pena problem, li pou konpoz sa an oktob. Me an out, li sipoze ti konpoz sa deziem parti so bann lexamen la. Istwar-zeo e sians. Wi. Li ale, li konpoze. Li gagn so 50 poursan pwin ki pou azoute ek sa. Wi. Dakor? Wi. Lot parti la, li pou konpoz an oktob. Wi, wi. Li finn konpoze la. Li finn konpoze. La, seki inn arive, inn pase la, li finn konpoze. Aster pou kontabiliz zot pwin, sa bann zanfan la, seki dan sinkiem la, li ena de fwa so istwar-zeo e so sians, so deziem pwin la, be li pa ankor rant dan siziem, li. Konpran? Li ankor dan sinkiem. Sa, li lor 50 poursan. Be li lor 50 poursan. Wi. Alor la, zot finn permet sa bann zanfan la enn papie spesial ki fer pou bann private candidate normalman, omwa doktob, e ki li kouver le de syllabus, 1 e 2. Savedir, refer sa parti premie la e de la. Ala ki mem li, dimoun, ena pe dir ou, li pe vinn lor 150. Li pa mem papie an plis. E li pa mem papie. Wi. Mintnan, get sa bann zanfan siziem ki pe konpoz PSAC la, zot aster. La, mo explik ou pou zanfan sinkiem. Wi, wi, wi. Dakor? E li pa'nn al dan siziem, li bizin konpoz an lafin lane, oktob, li fek konpoze, li konpoz tou so bann size, dakor? Ikonpri, li fer sa deziem parti de istwar-zeo e de soz. Wi. Dakor? E baze sur le program syllabus konple. Wi. Tandis sa zanfan ki fer siziem la, li dan grad 6, wi, sa lane la. Wi. Omwa dout, li'nn konpoz so deziem parti istwar-zeo e sians. Parski premie parti ti konpoze lane dernier, kan li ti dan laklas de sinkiem, wi, grad 5. Wi. Li kler? Wi. Li'nn vinn konpoze. Wi. Li dan siziem la, hein? Wi. Grad 6. Wi. Li konpoz an out sa lexamen de matier la. Epi, li atann oktob, lerla, li fek konpoz tou so bann lezot matier. Me an out, sa bann zanfan dan sinkiem la, pa'nn konpoz sa papie la, zot. Wi. Sa 50 poursan la. Wi. Zot inn konpoz zot 50 poursan for which they were due. Wi. Apre, zot inn konpoz papie prive la. Apre prive la, e refer tou sa bann zafer la. Ou konpran, me ki manier ena de papie la. Wi. E sa bann zanfan la, zot tou aster, letan pou kontabiliz zot pwin, dan kelke zour pou gagn rezilta, pou gagn bann pwin, lerla pou dir ou sa ena pou al dan tel lekol, me lor pwin la ki zot gagn sa bann schools la. Linzistis la, li anver bann sinkiem la. Pa dir sinkiem, parski ena enn trwaziem kategori. Wi, mo ti pou vinn lor la. Ale, wi. Ena enn trwaziem kategori, ena bann zanfan ki demann pou repas CPE, PSAC. Refer, refer. Refer. Wi, wi. Zot, zot finn ariv dan grad 7. Wi. Konpran? Zot inn fini fer zot klas de siziem, zot inn konpoz zot PSAC, zot finn gagn zot lekol segonder, dapre zot rezilta. Wi. Me zot panse zot ti kapav fer mie, zot ena laposibilite e le drwa mem dale repase. Wi. Dan le but pou amelior zot rezilta e donk amelior zot posibilite de plas dan lezekol. Wi. Selman zot pou refer grad 7 ankor enn kou. Wi. Zot swazir sa. Wi, wi, wi. Ladan, ena bann extended program tou rant ladan, enn dekalaz la, hein, parski enn parti pa dan extended, enn parti dan extended. Wi. Wi. Alor, sa bann la, letan zot anvi repase, zot fer lareket. Wi. Me kan zot fer lareket, zot al enn tipe kouma fer pou sa bann private candidate, savedir o mwa d'oktob, zot pou al konpoz tou sa bann lexame la, ikonpri so sians ek so istwar zeo. Parski pou zot pena sa an mwa d'out la. Wi, zot inn fini kit lekol, zot inn ale. Zot inn deza pase o mwa d'out de fwa. Wi. Pou zot gagn zot premie rezilta PSAC. Me la, letan zot inn ale, zot pe rod refer, me la, dir ou, aster, zis oktob. Zis an oktob. Donk, zot konpoz plis papie, dan mwins letan. Wi, me kot zistis, kot ekite, kot egalite, kot manier travay la? Misie Finette, se sir ke se enn problem bien, bien konfi la. E mo demann mwa si ena de bout ki nou pa pe konpran osi ladan la. Wi. Le gro problem, se mank transparans. Si, dayer, mo kapav demande, kifer mintnan ki problem la poze? Depi zanfan la Form 5 pe refer sesi, pe bizin poz problem la, ki pou arive devan, sinkiem. Wi, sinkiem la, ki fer poz problem la avan. Pourkwa se mintnan ki nou soulev, parski fer koreksion la, hein? Koreksion going la. Aster nou poz problem la. Donk sa, se enn premie zafer. Kifer minister pa'nn kominike? Li sirman enn bon rezon. Me li pa dir li, nou pa kone. Mintnan, enn zafer mo releve, kifer dir bann zanfan ki konpoz prive, zot ena enn lot papie. Wi. Pena papie sa, pena lot papie. Sa, mi ti koumsa. Se enn sel lexamen. Pa kapav ena enn lot papie, parski selon le prinsip ke Etienne souleve, si enn lot papie, sa vinn, parski sa bann prive la, zot ena drwa al dan kolez zot osi. Pa parski zot dan prive. E prive, pa kouma lontan mintnan. Lontan, bann prive, bann dimoun ti res lakaz. Zot al konpoze. E mintnan, konsider bann prive, bann ki pa dan lekol gouvernman. Wi. Seki fer, zot kapav al enn gran kolez peyan, Labourdonnais, par exanp, hein. E zot konpoz kom prive. Zot fer sa, e se osi, zot fer sa, mem zafer. Wi. Seki fer, se enn sel lexamen, sa. PSAC, enn sel lexamen pou tou dimoun. Mintnan, sa zistwar la, li vinn sanze parski, a ce qu'il paraît, se domaz osi ki nou pena bann papie la. Pou gete kot bann papie la. Kifer nou pena papie la? Pa'nn distribie. Lontan ti distribie. Bann ti rode. Hein. Ar lalanp, ar tors pe rode, pa pe resi. Enn kasiet. Enn kasiet. Me kifer lontan ti pe vann. E kan lexamen fini, mo rapel, nou ti pe vann kestioner. Vann li pa, parski la lexamen fini, omwin, dan enn sousi de transparans, ti kapav, parski kan ou pe tann dir ki ena inn konpoz 11 papie, ena inn konpoz 20, 11 paz dan enn kestioner, lot la 20 paz, be li pa make sense. Avek kolaborasion minister, mi ti aret sa, kifer? Wi. Parski ti pe kout nou ser. Parski avan, ti ena enn posibilite, sak invigilator, sak profeser, ena drwa enn set papie. Donk, enn sort, komie, setadir, ou bizin fer 10 000 papie an plis, 10 000 set an plis. Wi. Ti kout nou tre ser. E finalman, nou ti trouv enn solision. Nou dir, nou met sa internet le landime. Epi depans kas ar sa. Me la osi, ti bizin fer, kontign parey. Kifer pa met bann papie la lor internet? Nou ti kapav kone de kwa on parl. Eski sa zafer papie Form 5 la, nou pe koz mem zafer? Sinkiem. Sinkiem. Eski, wi, sinkiem. Eski nou pe koz mem zafer? Eski se, kouma enn zelev kapav vini, li fer zis lamwatie papie la, li, parski li finn fer deza lamwatie la? Ena sa problem la osi la. Wi. Ki fer? Li fer mem papie, li fer lamwatie papie, li fer questions 1 to 5. Kouma zot organiz sa? Nou bizin, nou ena drwa kone kom paran. Wi. Ki nou zanfan inn pase. Pa'nn dir nou nanye. Ok? Alor, sa osi, enn lot problem ki rantre. Aster la, pli gran problem, kouma pou koriz sa? Kouma pou korize? Kisannla ki pou verifie? Ki kestion linn fer? Si pa'nn fer enn lot kestion, kouma lordinater la mem pou vinn fou sa la? Kouma li pou desid sa? Li pou eklate. Be, li pou ena trwa posibilite. Wi. Posibilite Form 5, sinkiem, posibilite lamwatie sinkiem, vinn siziem, wi, e posibilite antier. Wi, wi, non, oktob. Ki sa koko pou kapav organiz enn program pou ki lordinater al diskrimine ant tou sa bann dimoun la? Wi, wi, wi. Mwa, mo dir pou marking, parski marking pou fer la. Enn lot problem. E pou bizin ras seve, hein. Pa pou ena ditou. Mwa, trouve enn, me, sela di, zot pena linpresion, mwa, mo trouve ki lexamen pe vinn enn kestion de tre banal mintnan. Pe sanz lalwa kouma nou anvi. Pe fer saki nou anvi. Anfindkont, anfin, lane dernie, nou bien get sa, lorski bann zanfan, bann konpoze, inn gagn pwin tou, non? Hein? Wi, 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 wi. Papie angle. Wi, wi. E mo ena linpresion ki parfwa, Cambridge pou bien respekte, me resevwar lord vinn anao, mo pa kone mwa. Cambridge, si. Me mo ena linpresion, parski li pa normal, sa bann zafer ki pe pase la. Wi. Parski Cambridge, a not servis, si ou dir li fer sa, li fer sa, si li dir ou fer 50 pase, pa kone mwa, mo ena linpresion. Tou sa bann zistwar international standards, mo ena linpresion tou pe sote aster. Nou fer saki nou anvi, nou fer lexame la kan nou anvi. Mwa, mo perdi konfians, mo dir, hein. Nepli ena sa rizidite ki ti ena la. E la, mintnan, a sak fwa, pe sanz lalwa. Sa papie akel ti fer referans la. Wi. Sa, se enn papie inn fer zis pou etidian grade 5, hein. E se sa lanomali ankor. Zis pou etidian grade 5. Li dir grade 5. Me, misie, nou koz lor sa lanomali la dan kelke zinstan, nou bizin mark le tanporer. Zis apre sesi, nou retrouv zot pou koz lor sa papie ki Etienne Sinatambou ti pe apret li a koze. Tempo La Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Retour dan lemision Tempo La Show, nou pe koz lor enn grosie inzistis ki sertin paran pe denonse kont zot bann zanfan par rapor aux examens du PSAC. Kouma explike diran la première demi-heure de cette émission, nou trouve ki ena enn problem e ki enn problem konsekan, kot sa kapav inpakte lavi de se zanfan avi, parski pou ena bann sanzman par rapor a seki zot seminnman ti bizin ete dan ledikasion e kot pa pou kapav azame revinn an aryer. Mintnan, kouma rezoud enn problem koumsa? Eski ena enn solision a sa kakofoni la? Nou pa kone, taler nou ava esey abord laspe solision, me Etienne Sinatambou, ti pe rebondir lor seki Lucien Finet ti pe al dir pou bann grade 5. Wi. Lucien Finet ti pe explike, à juste titre, ke le dokiman ki'nn sirkile, le dokiman ki'nn sirkile pou ki, on va dire, inform, enn papie ofisiel ki inform ki de drwa, ki bann dimoun ki fer grad 5 pou gagn papie diferan. Alor, le problem, se ki, ofet, li pa aplik zis grad 5. Enn lexanp, Vincent finn bien dir, bann ki ti dan grad 5 lane dernier, finn res dan grad 5 set ane si, zot pou pran PSAC, papie la aplik ar zot, inn tir papie la kot pou sa. Me, ena boukou zanfan ki dan grad 5, sirtou dan bann lekol prive, zot lekol inn fer zot mont dan grad 6. Donk, sa bann zanfan la, zot, zot inn fer grad 6 pandan enn ane. La grande majorite finn fer grad 6 pandan 2 zan. Ena enn lot minorite ki li, li'nn fer grad 5 e li'nn konpoz PSAC. Me ena ankor enn minorite, li, li'nn rant dan grad 6 set ane si. Donk, se papie ki mark grad 5, ki sipoze pou aplik pou grad 5, li finn osi aplik pou bann grad 6. Wi. Enn lot ankor, ou ena bann zelev ki ti dan grad 6 an 2021, be alafin de lane, ler minis anonse ki pou refer grad 6, wi, zot bann zanfan intelizan, zot bien travay, zot fami inn avoy zot lekol kolez prive. Zot fini rant an grad 7. Me zot rant an grad 7 san ki zot fer PSAC. E bann kolez prive inn pran zot parski zot inn gagn bann dokiman ki montre ki zot kapab, ki zot valab, ki zot intelizan. Me sa bann zelev ki dan grad 7 la, zot vinn konpoz PSAC set ane la, an oktob. Me ki ou reponn a bann dimoun ki pe dir ki se problem la n'existe pas, de toute façon, akoz Covid, ti pou bizin trouv bann sertenn solision pou ki mwins dimoun kapav inpakte par seki inn arive? Non, ninport ki zistifikasion ou ki explikasion ki ou done, ena enn kiksoz fondamantal ki ou pa gagn drwa fer. Ou pa kapav dir Vincent Bunwaree, Etienne Sinatambou, galoup 100 met Zwe Olinpik pou gagn meday dor, selman nou galoup de kours diferan. Li inposib. Ou pa kapav dir pou zwe final Koup di Mond, selman enn pou zwe 90 minit, pou zwe 80 minit. Li bizin mem prinsip, mem regleman, mem, tou kiksoz bizin parey, parski ou pe compete pou enn selected seat dan bann kolez segonder limite. Wi. Donk, ou kapav enn explikasion ki fer inn ariv sa. Me selman si li ilegal, li res ilegal. Aster ena lakestion osi ki ou ti pe dir, ena inn pran trwa papie an oktob, ena inn pran sink papie an oktob, du 18 au 21 oktob, alor ki pou dot, zot inn gagn lasans, ant gime, se pa zot ki'nn demann sa, me le sistem fer ki li koumsa, ki an out, zot inn pran enn parti papie, e zot pran zis trwa an oktob, alor ki dot, zot inn bonbarde, bizin dir, sink papie an 3 zour. Se seki fer mwa panse ki ena maldonn. Ou kone, avan, mo ti kapav, kan ou pran le prinsip de modular exam, 50 poursan sinkiem, 50 poursan siziem, ou kapav dir, be, se enn problem pou rezoud, be, nou bizin rezoud li, petet mal, me nou sey rezoud li. Me ena enn kiksoz ki mo panse ki ena enn eleman koupab, enn intansion koupab set fwa si. Get enn zanfan ki'nn fer siziem pandan 2 an, li fizikman pli devlope, li mantalman pli devlope. Mintnan, moralman, li bizin mie prepare, li'nn fer 2 an grad 6. Sa zanfan ki'nn fer grad 5 la, donk nou dir li mwin fizikman, mantalman, normalman, li bizin mwin kapav ki enn zanfan 6 an. Me kifer ou fer zanfan sinkiem la, li fer sink papie du 18 au 21? Zanfan ki dan siziem pou la deziem ane la, li pran de an out, trwa an oktob. Kelkepar, mo ena linpresion ki finn anvi zistifie la desizion de fer siziem pandan 2 an. Lerla gagn enn tretman ki paret mwin difisil, piske ou pran de papie an out, trwa papie an oktob. An, ou krwar ou tro malin, ou rod fer PSAC kan ou dan sinkiem, be atann ou pou kone. Tap tou le sink an oktob. Deziem kiksoz ki frap mwa, finn osi dir mwa. Ek lor la, sa de papie anplis ki zot pran la, se papie prive sa. Papie prive, pli boukou. Non pli mintnan. Sannla enn papie ki 100 poursan. Dan modular, li konpoz 50, zanfan ki'nn fer siziem pandan 2 an, li konpoz zis 50 poursan la, li. Zanfan sinkiem, ki bizin fer sink papie an oktob, li bizin konpoz 100 poursan, plis baze lor de syllabus. Sur les deux syllabus. Syllabus sinkiem, normalman, kan ou fer modular istwar, zeo e sians, ou ena enn syllabus dan sinkiem, ou konpoz 50 poursan. Apre, ou zet li, siziem, ou fer le 50 poursan. Enn nouvo syllabus, e 50 poursan. Misie Vinet pe paret perdi net. Seki mo explike la. Isi ki arive. Dan tou sa, non, non, ou pe montre ou, non, se pa sa. Mo trouv tou sa inpe inbesil. Se pa, nou, eski nou dan ledikasion ou pa la? Voilà. Hein? Voilà. Epi, la finalite de, kan to dir mwa, li mie fer so syllabus. Me kel la finalite d'enn examen? Voilà. Se de verifie si nou ena enn zanfan, li atenn sertin konpetans, wi. Li pa ariv defwa so lobzektif. Me ena enn, li ariv lamwatie lobzektif, e ena enn sel syllabus. Enn syllabus, se enn mwayin d'arive kelkepar, on part de la, on arrive là. An prinsip, mo trouve dan tou sela, nou pe perdi la finalite d'enn examen, wi, wi, parski nou pe dir, sannla li fer zis lamwatie, lot li fer plis, lot la li fer de fwa mem zafer. Me li kapav fer 10 fwa mem zafer osi, pa enn problem. Seki bizin fer, se sa. Li bizin fer 100 met. Si li fer 150 met, so zafer li. Se pa inportan. Pou vinn fer 100 met. Sa ve pa dir ki nou fer meyer so 100 met. Donk, lexamen, on a perdu de vue l'objectif d'un examen. Voilà. Se sa, e avek se zanr de problem, me nou plis perdi ankor. C'est-à-dire, il n'y a que le point. Parski set examen la est important. Pourquoi aussi? Parski pa bliye, nou pou ena NCA apre la. NCE. NCE. E zanfan ki, kouma to dir, gagn move lekol la. Li perdi ziska Form 6, hein? Laba enn lot katastrof. Hein? Tase ziska lontan, li pou kapav sorti de sa lornier la. Li fini. Donk, se pli lwin osi. Se pou sa ki se bann sistem ki, on dirait, etouf enn zanfan pandan lontan, pou zot, ziska HSC. E la osi, li rant HSC osi, ki va rant HSC, enn lot baryer ankor ena la. Rezilta HSC osi rante la. Avan ki mo pas laparol a Dokter Vasant Benoît-Henry, Etienne Sinatambou, mo panse ou'nn fini dir ki bann problem ena. Enn ti zafer, parski finn ena enn bann dimoun ki dir mwa, be, bann seki pa trouv nanye de mal la, hein. Mwa, be, Etienne, be sa ti donn enn swa, sa, hein. Si se sa papie la, bann paran grad 5 la. Ti donn zot le swa. It's called parental choice. Mo dir zot koumsa, be, si, le swa sete si ou pa fer sa, ou redouble. Savedir ou res dan sinkiem, ou pa pran PSAC, lerla apre ou pran. Non, mo dir zot enn pli zoli repons. Mo dir zot, be si koumsa, si se sa ki apel parental choice, be nou ti bizin pe edik Chagos. Parski mem kondisyon nou Chagos. Oubien ou aksepte tir Diego Garcia, ou gagn lindepandans, oubien ou pa gagn lindepandans. Be parey, oubien ou aksepte enn diktat ilegal, arbitrer e inzis, oubien sinon ou fer, ou repet, ou double sinkiem. Donk, parental choice is out of question, malgre largiman ki mo tann. Napa le swa, napa le swa. Ou ve dir koumadir met parental choice, kouto anba lagorz. Apre sa, Jaurès. Me aster, seki mo pe demann ou, eski, bon, vandredi normalman pe gagn rezilta, me ou pe vini, ou pe esey mobiliz lopinion de bann paran, parski klerman ena enn problem, me ki solision? Eski zot pe pans pou pran kit aksion legal, ki pou fer? Ou kone, si ou koz aksion legal, mo'nn amenn enn kopi Children's Act, mo'nn pas sa avek zot. Enn lalwa ki'nn pase an 2020, an desam 2020, aprouve par le Prezidan de la Repiblik. Ler mo get le Children's Act, ena omwin 10 violasion di Children's Act dan sa desizion la. Pa enn, pa de, pa trwa, pa kat, pa sink, 10. Me kot mo kapav trouv enn mwayin solision? Selman seki mo pe dir, deza pou trouv enn solision, nou bizin enn konsansis sur le problem. La, pou le moman, mo dir, dakor ki ena enn problem. Depi la mi-oktob. Me, tiens, Sinan Tambou, eski Minister Ledikasion dakor ena enn problem li? Oubien li konvinki ki tou korek? Pa koz sa ditou, antouka. Antouka, get sa, antouka, zot okouran. E mo dir enn kiksoz ki enn tipe personel, parski mo trouv sa sagrinan. Ou kone, mo lor enn WhatsApp group, kot ena apepre 75 dimoun, parmi de tre grann personalite d'Eta, e osi de grann personalite de lopozision. Bann ansien lopozision, ena bann ansien anbasader, 76, 78 dimoun mintnan. E kot mo'nn soke, depi le 15 oktob, mo'nn inform zot sa. Mo dir zot, eski kikenn okouran de sa? Premie kout, bann la dir mwa, "Eh, Etienne, fake news sa." Mo dir, "Non, al verifie, pa fake news sa." Mo pe dir zot. Finalman, mo'nn al verifie, mo'nn gagn tou bann papie pou dir, ala, li la. Deziem, ler mo vini avek sa, mo dir, "Etienne, me to pa kapav ena rezon. Si to ti ena rezon, lopozision ti pou'nn fini bonbard gouvernman." Mo dir li koumsa, be get sa, bombardment or no bombardment, the fundamental issue, se eski to pa ena tor aplik bann papie lexame diferan pou met an konpetision pou lemem kolez? Fini sa, enn trwaziem dir mwa, "Be, Etienne, be, you cannot be right. Parski pa kapav to tousel inn trouv sa." Lerla mo reponn li, "Me to kone, ce ne sera pas la première fois ki mo trouv kiksoz ki leres pa'nn trouve, e ni la première fois kot mo trouv kiksoz ki leres pe rod kasiet." Depi sa, silans total. Me napa enn artik. Dir mwa enn zafer, Wen. Pardon? To pa ekrir enn artik la-desi? Pa ekrir enn lartik. Mo dir, avan le program d'aujourd'hui, mo'nn al lor Radio One pandan 2 er tan pou explik sa dimoun, diran le mwa d'oktob. Me ankor enn fwa, lotorite pa pe prononse. Linpresion ki mo ena, Etienne, Sinan Tambou, mo kestion ladan. Dizon ou enn paran, ou trouve kan pe al kolez, ou zanfan inn penalize. Ou fer enn kes, ou al lakour, ou dir, "Get, get sa, mo ti apply pou sa kolez la, me enn zelev ki'nn favorize, ki'nn gagn bann meyer kondision, sirkonstans pou ki li konpoz so papie, inn gagn sa kolez la, mo zanfan pa'nn gagne." Me klerman pena enn kes for ladan. Se pou sa mo dir ou li, pou mwa, li ilegal, e mo konvinki ki si enn dimoun al lakour, sirtou dan enn ka parey kot so zanfan inn viktimize, mo konvinki li gagn so kes. Selman, pou mwa, la solision, si ou le, mo pa ti anvi fer sa vinn enn, li ni bizin et enn problem de politik partizann, ni li bizin vinn enn problem ki bizin al lakour. Ni pe koz lavenir zanfan, vwala, se lavenir zanfan. Si nou fer enn erer, nou bizin aksepte nou fer enn erer, e eski kapav trouv enn solision? Dokter Vasant Bunwaree, met ou dan lapo minis ledikasion aktiel. Ou okouran d'enn problem parey, de kakofoni ki sa pe koze, me ki ou fer? Rezilta dan 4 zour la. Wi, wi, definitivman. Bon, mo panse, mwa, seki inn arive la, seki pe arive, seki zot bizin pe realize o nivo di minister, ki ena enn problem mazer ki'nn sirzir. Selman kouma pou rezoud, pena posibilite trouv solision. E pou enn ti moman, mo ti a dir ou, nou met nou dan plas sa bann paran la, aster. Parski nou rol, nou pou pa les zot gagn linpresion ki zot inn fote dan okenn fason, ki zot bizin pran bear the consequences, okinnman. Nou bizin solider avek sa bann paran la, parski zot, zot pena tor, zot. Zot finn perdi enn an dan lekol, zot zanfan ena enn sertenn, lamazorite, hein, de ki koz problem la, zot ena enn krwayans ki sa bann zanfan la, zot dan enn sertenn nivo, dakor, for, e ki zot kapav travers sa lobstak PSAC la, tout an etan an sinkiem. Apre, nou swa ti limite, kouma Exactement. Etienne, si Donk, zot inn krwar ladan e inn donn zot laposibilite. C'est là où le bât blesse, c'est là où le problème se pose. Ti bizin fini get tou so bann retonbe posib. E ou dir mwa, met mwa dan plas minis, me mwa, mo ti pou fer sa, a sa lepok la mem. Ti bizin get tou bann posibilite ki pou ena, epi pa rant dan okinnman dan piez. Dan pe esey petet fer dibien la. Dan petet pler, dakor? E pe konpran ki ena boukou paran ki'nn perdi enn an, be met mwa dan zot plas, alor mo ed zot. Non, be ed zot pe fer zot boukou plis dimal azordi. Donk, se tre inportan pou konpran ki nou dan enn inbroglio, nou dan enn sitiasion kot pou sorti depi ladan, li vreman, vreman difisil. E definitivman, ena bann problem legalistik ki pe poze ladan, ki pa pou kapav esape de la. Me selman, nou rol, antan ki bann dimoun responsab, se pou travay ansam pou trouv lasolision together. Mwa, mo pa trouv okenn lezot posibilite ke sa. E lasolision, se ki ena bann zanfan ki bien rode, dizon, zot inn bien travay, zot for, zot briyan. Se sa ki pou vinn lelit demin. E nou pa met okenn obstak dan zot semin. Sa ki mo ve dir. Zot dan sinkiem, sa bann zanfan la. Wi. Hein? E zot finn konpoz, zot finn konpoz deziem parti istwar zeo e deziem parti sa dan enn long papie, konpran tou le de syllabus la. Wi. Hein, pou eklersi enn tipe, bann paran, mo sir, pe perdi zot pedal la. Dakor? Tann nou koze plis petet konplike ankor. Me parski la soz e konplike. Wi, wi. Hein? Nou dir zot exkiz nou pou sa, me la soz e konplike. Mo ti oule fer konpran enn zafer, se ki sa bann zanfan ki finn dan sinkiem, ki pe konpoz lexamen PSAC, zot pe oblize konpoz tou le de demi porsion sa de size la, dan mem lane, a 3 mwa dinterval, an out e an oktob. E la kestion se poz si zot prepare pou sa, an plis. Vaton, non, mem pa, se pir ke sa. Wi, se sirman pir ke sa, se pa pli konplike, hein. Zot oblize, non, ofet, an oktob, dan le papie de istwar zeo e sians, zot konpoz 100 %. Oui, c'est ce que je dis là. Non, non, me atann la. Oui. Me an out, se pa an out ki'nn fer zot la. Samem ki mo panse, quelque part, on n'est plus dans la bêtise. On est peut-être dans la méchanceté. Kifer? Ler bann zelev ki pe fer siziem pou la deziem fwa konpoz istwar zeo e sians, sete le 29 out. Wi. Nou'nn fini kone mintnan, sa bann la, zot ena zis trwa papie an oktob. Se siziem, ena siziem deziem fwa, ena sinkiem deziem fwa tou ki pe fer PSAC. Vwala. Wi. Ok la. Kan siziem deziem fwa, li konpoz istwar zeo e sians le 29 out, la li gagn zis trwa papie an oktob. Sinkiem, li ki pe konpoz de fwa, ki fer de fwa sinkiem, li, li pa'nn gagn papie le 29 out, li. Li'nn gagn 100 lor 100, li'nn gagn syllabus sinkiem e syllabus siziem an oktob. Wi. Li konpoz lor 100 %, e se syllabus 2 an, wi, sinkiem e siziem. Kot mo panse nou kit labetiz, nou vinn ver lamesante, ki zot krwar minister kapav vinn fer? Minister finn obliz sa bann zanfan ki pe pran 2 an syllabus an oktob la, inn obliz zot pran modular sinkiem premie ane le 22 septam. E ou la? Ou konpran ki'nn arive la? Wi. Alor, li dir, get sa, ou dan sinkiem, ou. Normalman, sinkiem, ou bizin pran 50 % an sinkiem e 50 % an siziem. Wi, lor de lane. On va dir, la, li trete kom sinkiem. Wi. Epi, li trete kom siziem. Ah, ou pe fer siziem, ou pa'nn fer modular sinkiem, siziem, ou pou pran 100 % an oktob. 100 % de kwa? 100 % istwar zeo e sians. Li korize an oktob, wi, wi, se sa. 100%, 2 an silabis. Wi. Epi li azoute, se sa, li fer 150 la. Non, sa mwa ki li dir, sa 50 la pa pou kont pou sa. Sa 50% la, li donn li, li pa pou kont pou lexame PSAC. Li pe kont pou si li bizin fer siziem lane prosenn. Wi. Get sa mesanste la. Setadir pou septam la, sa modil septam la. Vwala. Si zame li pou refer siziem, li kontign lane prosenn. Li fer modil sinkiem la, li pou fer modil siziem an out lane prosenn. Wi, wi, exactement. Donk, linzistis ankor. Sa mo dir, la mem ki mo dir, nou kit labetiz, nou kit lerer, eski nou pa pe al ver lamesanste, vedir pe koulout sa zanfan la, akoz li oze al rod pran lexame PSAC. Enn lot inzistis, ou pe dir, Lucien Fidel. Non, me la, lorske Etienne li koze, mo konpran ki ena enn group ki pa'nn fer program siziem. Zot sorti sinkiem, zot al direkteman la. Li fer li, li fer li avek leson prive. Non, ofisielman dan siziem, parski li fer li dan sinkiem. Zot refer sinkiem. Zot ti an sinkiem an 2021. Wi. Mintnan, dir zot koumsa, be, an 2022, refer sinkiem. Zot, zot pa pe dakor parski zot pare pou fer siziem. Wi, me partou inn aksepte sa? Pa partou. Ah, ben, ena apepre 3000 a 4000 zelev ki mo panse pa'nn aksepte sa. Bon. Enn zafer pa normal, savedir, siziem la, pa pou nanye sa, sa program la. Non, me zot fer siziem. Piski nou kapav pa fer li, hein? Non, non, zot fer siziem la, pandan ki zot pe refer sinkiem. Non, li inposib fer siziem, sinkiem ansam. Non, li kler, li kler, Lucien, tu sais comment ça se passe. Li kler ki bann paran inn fer leson travay. Wi. Hein, zot finn fer zot klas de siziem la, zot finn fer li atraver le leson prive, kont lekel mo finn elve mwa toultan, hein. E pa bliye ki mo ti tir leson prive dan katriem, zot konn tre bien, zot toulede, dakor? E ti ena pou tir li dan sinkiem, siziem. Malerezman, avek sa 9 year schooling ki mo pa aprouv 100%, hein, la 9 year schooling ki pe ale. Si ti fer la 9 year schooling koumsa se devait, hein, be, pa ti pou ena problem zordi. Bon, me mwa, mo ti anvi esey, dizon, enbleman aport enn solision, kitfwa. Justement, on essaye. On essaie. Oui. Quel est le problème ? Le problème, c'est, nou ena enn sans, se istwar. Istwar zeo e sians. E sians. Sians. E si nou anlev li? Se seki mo ti panse, mwa. Si nou kapav, dizon, fer sa, se si inportan, la repartision de plas, pa krwar la. Met istwar zeo de kote. Se seki mo panse. Savedir repartision de plas, fer zis le core subject. Le core subject. Avek enn diferans. Me sa zanfan ki li for dan istwar zeo e sians la. Ah, me sa, se pa grav. Ou pa kapav gagn tou. Non, nou les Lucien fini. Non, ou pa kapav gagn tou. Se enn lot nivo dan sians ki nou fer. Non, nou bizin pran enn desizion ki met enn level playing field pou tou dimoun. Tou dimoun inn fer sa sink size la. Si li fer enn size an plis, li konn inpe plis dan istwar zeo, wi, se bon pou limem. Li bien forme. De mem, li ti kapav fer informatik, li ti kapav fer enn lot size, me ki zafer? Li non examinable. Me la, pou nou met tou sa bann dimoun ki pou rant dan Form 1, ex Form 1 la, se enn level playing field. Enn fwa nou rekonet, fer li dabor, nou rekonet ki ena enn problem. Kitfwa minister pa rekonet ki ena enn problem. Wi, wi, wi. Dabor, bizin rekonet. Pou rekonet enn problem, nou bizin get sa bann papie la. Parski enn papie, nou koz lor papie, nou pa trouv li. Vedir nou get papie la, ki ena enn komite ki examinn sa bann papie la, ki trouv enn konklizion, enn komite, enn zour li examinn sa, hein, trouv enn konklizion ki vreman ena enn inzistis pou sertin, nou kre enn level playing field e nou exklir sa de matier de la Discord. Wi. E nou tou tom parey, fini. E reparti bann plas an fonksion de sa sink core subjects la. Anfin, mwa, mo panse sa pe et enn solision paliativ, petet, hein, me omwin, se enn, wi, enn fason de panse. Wi. Ou kapav fer enn examen oral dan sa de matier la, aster la, e ou azout pwin la. Sa osi posib. Wi. Donk, se laspe solision. Nou konpran Lucien Finette ki pe dir, li ve dir pou eliminn tou sa bann inzistis la, kan ariv ler pou ki pran konsiderasion kisannla pou pran ki kolez, be kontabiliz, rezilta la, get li zis lor bann core subjects, eliminn sa zafer istwar zeo e sians, ou pe dir. Wi. Se enn papie istwar zeo, enn papie sians. Wi. Pa bliye lontan, ou ti pran four or five best subjects, hein. Me selman de papie, zot linportans pou nivo danfan. Bizin pran sa osi. Akoz sa ki mwa, mo pe dir, ki probab, li posib, la pou fer tou bann zanfan konpoz sa oralman. Dakor? Dan enn examen, difisil organiz enn oral. Wi. Be, me, ou lekri, petet, zis ladan. Pou zot tou vinn konpoz mem papie. Li terminn sa problem la. Nou mark enn poz, 18h30 sur Top FM. la so. Ou lavwa, ou sime lalimier. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Partou pri pe monte, Top Queen pe fer leker tou Morisien kontan avek so mega promosion lor tou outiyaz e ekipman du 3 au 17 décembre. Pri pe kraze lor tou prodwi. Bannla pe dir Total Festival kot Top Queen. Pa pou regagne ankor sa bann pri promosionel la. Degaze vinn kot Top Queen aster la mem pou profit sa bann mega discount la lor tou so bann prodwi. Ou lavwa, ou sime lalimier. Retour pou la dernière demi-heure de l'émission Tempo la So. Nou ti pe koz lor laspe solision par rapor a set inzistis de bann zelev ki'nn konpoz PSAC ki sipoze gagn rezilta vandredi. Mais, messieurs, est-ce qu'il n'est pas trop tard ? Non ? Non. Eh, linformatik, sa suiv vit, sa. Donn inpe overtime, zot fer li, sa. Wi. Mwa mem, mo al one step further, hein. Mo al one step further. Nou deza konfronte bann problem, pa idantik, me dizon konplike, nou a rezoud, hein. Pas lanwit, zot fer li. Si bizin, kapav retard rezilta osi, ben wi, par enn semenn. Ben, pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Mwa, mo rapel, a enn moman done, j'avais dit, rezilta met lor enn semenn. Ant la semenn du 9 au 12. Sirtou parski sa plak konfians de la popilasion la-dsi. E seki Lucien dir, si mo lans enn apel, si ena kelke paran ki pe ekout nou, de bann zanfan ki'nn pran lexame PSAC e ki konserne par sa problem la, si zot anvi intervenir dan sa lemision la, ben, commencez à nous appeler dès maintenant. Nou ava pran zot bann lapel lor 213 77 77. Mo demann larezi fer le neseser dès maintenant pou pran lezapel a ninport ki personn ki anvi intervenir lor sa size la zordi. 213 77 77. Allez-y, appelez-nous dès maintenant. Nou ena Lucien Finet, Vasant Benoiri e osi Etienne Sinatambou ki kapav revinn lor seki ou ena pou dir. Donk, si zot ena kestionner, zot avoy nou, hein. Enn ti zafer, hein. Petet ke Lucien, li dan la bonn direksion pou la solision. Wi. Parski deza, hein, deza le grading, le grade aggregate pou seleksion ki lekol nou pou ale. Parski ki lekol ou gagne, li baz lor trwa kiksoz. Kot ou reste, ki ou swa lekol e ki ou rezilta. Performans. E le rezilta, li four best. Li best four of six subjects. Setadir pran angle, franse, matematik, istwar zeo, sians e lang. Me pran le kat meyer. Alor, the best four, voilà, le meyer kat rezilta. Me sa ve dir si problem la, istwar zeo e sians, be ava pran trwa lot la, ek lang, swa, e pran trwa. Voilà. Trwa la. Sa mo dir, le sel, Me lang, li se pa enn parti konpozan de, wi, li pa fasil. Me pran trwa kour, la. Voilà, trwa kour. Lang, de quelle langue tu parles ? Lang oriental. Lang oriental, kreol. Me nou, se kreol mintnan. Wi. Wi, me selman li opsionel, sa. Enn kapav, weightage pa parey, Lucien, pou sa bann lang la. Sakenn. Alor, se sa. Piske nou pe pran 4 out of 6, e si nou pa pran the best three, kouma Lucien pe dir. Wi. Hein, mo sel, ou kone, mo, etan enn lawyer, nou touzour trouv the other side of the coin, se sa. Ou kone, mem si, bon, Lucien va dir, be so what si enn de, va dir, zot ti bien travay dan sa de size la, be kifer pa pran sa? Malerezman, so drwa legal permet li rez sa pwin la. Donk, nou espere ki nou pa ariv a sa. Me enn zafer ki kanmem bien malere, mo dir, se parski mo ti dir taler la, ena omwin, pou mwa, 10 violasion du Children's Act. Ok? Enn par exanp? Enn par exanp, lalwa dir ou ki, apel sa the best interest principle. E donk, koumsa ki dan tout kiksoz, dan tout desizion ki pran, the best interest of the child shall be paramount. Savedir le meilleur intérêt de l'enfant bizin ena le desi. Ce qui n'est pas le cas. Me kot le ka? Sa seksion 4. Seksion 4, subsection 1 dir sa. 4(2) la, pli extra ale la. Enn zafer ti koz lor paran. Kouma paran pa kone? Ena paran ki koz ar mwa, ki pa ti mem kone. Pourtan, zot inn inskrir zot zanfan, zot an prive, MES. Wi. Wi. Pa ti kone ki size diferan. E lalwa dir koumsa ki ou bizin inform ninport ki personn ki ena bann responsabilite parantal du outcome de ninport ki desizion konsernan lanfan. Fer. Lalwa dir koumsa, ou bizin respekte, ou bizin protez e promouvwar tou le drwa e le meilleur intérêt de l'enfant. Me enn nou pe koz Children's Act, lot kote ou ena Education Act. San konte. Me, non, me mo pa konpran, eski kan ou pe pran bann desizion dan ledikasion, li kapav pran tenant compte de sa bann... Wi, lalwa dir ou la, lalwa dir ou ke dan le Children's Act, every person, ninport kel personn, every court, ninport ki lakour, ninport ki linstitision ou ninport kel ot kor, bizin, kan li konsern enn zanfan, fer seki mo fek dir ou la. Me Minister Ledikasion inn viol Children's Act, alor. Mo pa bizin, ou kone sa, si al lakour, mo panse lexamen la pou anile konpletman, PSAC. Me li pa bon al lakour pou ki li kre enn, zisteman, se sa ki pa bon ale, pou ki li kre enn presedan, zame ariv sa. Lerla nou ena enn desizion lakour, kot lerla ninport ki minis ledikasion pou vini, li pou kone ki li gagn drwa fer, ki li pa gagn drwa fer. Ou kone, mwa, mo pa tro anvi trouv sa arive, ki fer. Ou kone, pou ena tro de, on va dire, de kerel, pou ena tro de, on va dire, kan li vinn enn batay ziridik. Wi, epi... Par kont, le minister kapav, an tout sazes, trouve ki sa inn ariv enn problem, pa ti bizin inn ariv sa, me nou rod so solision. Me apartir di moman, si sa, fer kouma mo met mwa dan lapo minis la oubien minister la, li vinn dir ou, be, pa fors ou sa, li ti opsionel. Parski inn dir ou ki ou zanfan, li dan sinkiem, se ou swa sa, si ou anvi li fer PSAC la. Kouma nou ti koze taler la? Mo pran lexanp. Mo zanfan pa dan sinkiem, mo zanfan inn fer siziem. Li pa'nn double sinkiem, li rant dan grade 6. Li pa konserne, pa ti bizin oblize fer sa. E zot inn sirkil sa papie sinkiem la. Donk, boukou kiksoz ki pa korek. E mo redir ou, sa zistwar de parental choice la, sa li pa, dan lakour de zistis, li kase sa. Ou pa kapav dir enn dimoun, si ou pa fer seki mo dir ou, redouble. Wi, wi, wi. Inposib. Nou pran bann apel aprezan, 213 77 77 pou bann paran ki swet intervenir e osi bann oditer ki anvi intervenir lor sa problem la, parski li konsern lavenir zanfan. Apre tou, nou ena Vijay de Souillac, bonzour, bonswar plito. Alo, bonswar tou lemonn. E ma kestion est adrese a misie Lucien Finette. Mo ti anvi kone, misie Finette, kel la par de responsabilite de la MES e dan se kafouyaz ki nou trouve, e la par de responsabilite di minister de Ledikasion. E si ou ti ankor direkter MES, e ki bann mezir ki ou ti pou pran pou sa bann kafouyaz la pa arive? Mersi. Bon, ekoute, toudabor, il y a un très mauvais principe de prendre une décision en amont. Bizin pran li avan. Se pa an aval, an amon. Hein, bizin pran li avan. Hein? Setadir ki ou pa atann kanser la zeneralize pou lerla ou sey enn loperasion. Depi avan, bizin fer li. Parski bizin arive problem la. Dezieman, enn fwa ariv enn problem, bizin konstate, bizin kone, inn deza arive kan mo ti laba osi, hein. Mo'nn deza fer Cambridge vini, li pou vinn rekonet so lerer osi, hein. Me bizin ase inb pou kone ena enn problem. Si enn zanfan leze, si enn zanfan de tro, nou bizin fer an sort ki tou bann zanfan retrouv li dan sa ki nou pe fer, kan nou enn organism piblik. Nou pena drwa met enn sel zanfan deor. Donk, enn fwa nou rekonet li, nou bizin pran bann mezir. Toudabor la, bizin fer enn ti komite. Enn ti komite pou verifie. Par exanp, mo pe konpran kifer nou pena kestionner la. Kestionner ti bizin deor, ti bizin piblik sa. Nou kapav bizin gete si zot pe dir nou si tou bon. Donk, fer nou gagn kestionner la, fer nou koze, fer nou gete, fer nou examinn problem la. Me tou res kasiet. Wi. Mo krwar Vijay pe demann lapar de responsabilite. Sa, MES, wi, Minister Ledikasion. Mo koreksion Lucien la, me mo panse se esansielman la responsabilite de ledikasion. Wi. Minister. Wi, minister. MES, li fer papie, li prepar papie, seki minister dir li, li pou fer. Exactement. Hein? Li swiv desizion policy maker. Exactement. Donc, la solution doit être trouvée, ou laba, kom Lucien pe dir, bizin azir, ti bizin azir avan, ti bizin fini etidie zot bann retonbe, ki bann, sa bann problem ki pe gagne la, si ou ti reflesi avan, ti bizin fini trouve li pou vini sa. Me pa'nn fer. Responsabilite MES, se ki ti originn konsey minister pa fer sa. Voilà, probableman. Li ariv bien souvan sa, non? Parski, a lepok, minister ti touzour konsilte MES. Exact, toultan. Fer enn ti tab rond e dir, nou ena drwa, MES, etan done ki ena bann profesionel lexame, pou kapav ti kapav atir latansion lor bann anomalie. Atir latansion minister, ben la, sa, nou pou al dan enn problem. Wi, nou ena an lign avek nou Ashwin de Rose-Hill, bonswar. Bonswar. Nou ekout ou an direk. Wi, e ofet, mo enn paran, mo zanfan inn tom dan sa formil sinkiem ki al konpoz PSAC. Wi. Dakor. Enn segonn, Ashwin. Nou demann larezi ogmant leson pou le studio, silvouple. Ale, ou kapav koz enn tipe pli for, misie? Ou pe tann mwa la? Se bon, se bon, ale, koze. Ale, right, wi. E mo enn paran ki so zanfan inn tom dan sa formil la, ok? E seki mo pa kone si zot okouran ki bann zanfan pa'nn gagn okenn materyel skoler, setadir liv, dakor? Pou al konpoz sa PSAC la, ok? Nou bizin download liv depi lor sit MES, epi MIE ou MIE ou MES, e lerla nou bizin print li, lerla bann zanfan la inn servi sa liv la pou fer leson. E mo gagn linpresion ki bann profeser sinkiem inn gagn instriksion pa pou montre ditou, pa pou ed bann zanfan la ditou dan zot, kan zot pe fer zot PSAC, setadir bann dernie semenn, pa donn zot enn ti zafer apar. Ok, apre mo trouv li malere ki sa emision la, azordi, li pa 6 mwa de sela, kan bann zanfan la, kan minister ti met sa opsion pou al fer la, li ti pou pli bon ki koumsa nou ti kapav debat e amenn bann propozision. E answit, bann zanfan bien strese, parski zot ena pou konpoz sa de size, sians, istwar, geo, epi semenn answit, zot inn al konpoz zot PSAC, e li vreman stresan pou bann zanfan e pou bann paran osi. Wi. Vwala, Ashwin, mersi boukou pou intervansion, parski li demontre efektivman ki letandi di problem e ke le problem exis. Mintnan, parski ou pe dir ki lemision la ti bizin 6 mwa de sela, mo dakor avek ou, me selman, an mem tan, ena boukou dimoun pa'nn trouve ki problem pou ena devan, ki kakofoni pou ena devan. Fode inn ariv problem la pou ki apre inn trouve ki konsekans sa bann desizion di minister la ti pou ena, mem si minister li, zot tou dakor ki li ti bizin fini kone ki bann problem pou poze devan, parski akoz sa bann desizion ki li finn pran zisteman. Etienne Sinatambou pe anvi rebondir lor seki ou'nn dir. De ti zafer, hein. Mwa, mo satisfe dan mo konsians, hein, ki mo'nn soulev le problem depi le 15 septam. Seki finn sok mwa, se ki pandan 2 mwa edmi, koman dir, je me suis heurté à un mur. Vedir, personn pa le krwar, personn pa le aksepte. Ou kan dir koumsa, be non, li normal, pena problem. Mo mem enn sindikalis, hein, ki dan ledikasion, ki enn advisor o minister de ledikasion. Enn sindikalis ki advisor? Ki enn ansien sindikalis. Oh, ansien. E ziska resaman, li dir mwa, non, li garanti mwa, papie pou lemem, zot pou gagn mem papie. Alor sa, se enn. Deziem soz ki Ashwin inn dir ki inportan, kan ou dir bann zanfan la finn strese, nou'nn explike kouma zot bizin pran de papie, zot an septam. Wi. Non, non, enn parti pran de papie le 29 out, trwa papie du 18 au 21 oktob. Wi, septam la, modular sa, 22 la. Vwala. Alor, sa bann zanfan ki bizin pran sink papie an oktob la, fer zot pran ankor modular le 22 septam. E ou kone ki pir, ou pe koz stres, se mo dir, a enn moman done, mo ena linpresion ki nou'nn kit lerer, nou'nn al ver lameshanste. Ou pa pou krwar, Melvin, pa fini pran lexamen du 18 au 21 oktob, PSAC, ou pa pou krwar ditou. Lasemenn prosenn, mardi, du 25 au 27, inn fer zot pran lexamen National Assessment grade 5. Hein? Wi. Inn fer zot konpoz sink size. Linn fini fer so PSAC. Li fini fer PSAC. Alor, sipoze tansion li fail PSAC, li bizin rant dan siziem lane prosenn. Get, kouma dir, a enn moman done, on a quitté l'erreur, on a quitté le cafouillage, nou rant dan lamesanste. Ki mo dir par lamesanste? Ti a krwar... Donk, linn fer modular septam. Linn fer modular septam. Li fer PSAC, li fer PSAC oktob. 17 au 21. Lerla, enn semenn apre, li fer le 25, le 21, vandredi 18 au 21, mardi 18 au vandredi 21, li fer PSAC sink size. Wi. Lerla, mardi 25 a zedi 27, li fer National Assessment for Grade 5, angle, franse, matematik avek lang. Me kouma ou pa trouve pou tou zanfan dimoun? Pourquoi? Sa ve dir, a enn moman done, voilà. Voilà, se sokan. E mo konpran ki ve dir, so zanfan strese. Kouma dir, pena personn konpran ledikasion lao laba. Mo pe dir ou, me mwa, se inkrwayab. Sa ve dir, enn dimoun, kouma dir, li bizin kalifie pou Zwe Olinpik, me li fini al dan Zwe Olinpik, li pe kalifie, li pe fer so kalifikasion enn semenn pli tar. Nou mark enn poz, enn dernie poz dan set emision. Tempo la Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Nous sommes de retour dans l'émission Tempo la Show. Deba la inn kontigne pandan lapoz, finalman, misie. Donk, nou pa res boukou letan. Si ti ena enn apel a kikenn pou fer ki kapav sanz sa sitiasion la, mo panse se laminis de Ledikasion limem, non? Bien sûr. Bien sûr, se laminis ki dwa pran la desizion, hein, li bizin kanmem, li ase sansibilize, mo panse, e bliye enn tipe bann ozalantour, ke lasazes predomine, e li bizin apel bann dimoun dan so minister mem e dir ki bizin trouv enn solision e fer enn lapel a tous ceux qui ont des possibilités de proposer des solutions. Mwa, toultan, mo diriz ledikasion avek sa. Avek bann gran forum, nou met tou dimoun ansam epi bizin trouv enn solision. Me malerezman, la, le problem, se ke non selman lilegalite, non selman linzistis, me le stres enorm des enfants et des parents, e nou pa oule ki lapopilasion rant dan sa piez la an se moman de notre histoire. Donk, se domaz ki nou finn ariv ziske la, me je suis convaincu, mo konvinki ki avek le bonn volonte, avek enn bon doz de sazes, nou kapav sorti depi ladan. Selman, nou pou bizin trouv bann solision ansam. Fode pa ki kikenn avoy sa lakour. Le plus gros geste, le plus grave, c'est que on reste sans solution, on laisse ça aller, et pour toujours, cette injustice-là va nous suivre. Et je pense que ça va être mauvais pour le ministère. C'est une tache indélébile, ça. Oui. Si jamais on persiste dans cette voie. Mais peut-être qu'on a tort. Peut-être que Étienne a tort. Mais qu'il y ait un comité qui vienne statuer, oui, on a raison, non, on a tort. Ouais, exactement. Nou pran ankor kelke apel avan de termine lemision, 213 77 77, 23 77 77. Me misie, pou sa problem la, li poze zis pou sa crop ki apre Covid la. Li pa pou repoze sa problem la. Li kapav repoze ankor enn kou, parski ena bann zanfan dan grad 4 la, zot ti pe vinn dan grad 5 la. Donk, li ena enn risk ki li kapav repoze enn kou. Mo panse li pa pou revini parski inn fini, lasansibilizasion e la, dimoun kone ki so problem, pa pou rerant dan mem piez. Wi. Donk, pou bizin sa solision ki pe trouve la, adapte a lasolision apre. Donk, me apre, li riske pa poze. Taler la, ou'nn dir enn zafer ki mo'nn not li par la, Lucien Finette, ek sa finn interpel mwa. Ou dir koumsa ki ou nepli ena konfians, ou'nn perdi konfians dan nou sistem ledikasion. Ekoute, kan mo pran, ki zournal zordi, hein, tou sa ki pe pase. Hein, parski, mo krwar dernie PNQ, je sais pas ki ete, lor ledikasion, inn etal inpe tou bann problem ki non rezoud. Li pa okenn solision. Ti ena sa zistwar pendrive e tousala. Kot solision? Ki'nn fer? Ki'nn arive? Kot inn ale? Pankor trouve. Donk, eski ena enn komision danket? Eski ena enn fact-finding committee? Pena. Enn pake zafer ki pa pe regle. E pourtan, mo pa krwar li difisil a regle, hein. Tou bann zistwar la, nou pa dan enn ka kriminel, enn ka bizin al ankour la. Nou ena zis intern, ena enn problem, tou dimoun trouv problem la, nou bizin rekonet problem la, trouv enn solision, se tou. Me li pa grav, pa difisil sa. Amwin ki nou pa anvi trouv li. Wi, vwala. Wi, wi. Me problem la, nou deza kone la, hein. Be alor, hein? Solision ki bizin la. Nou ena le sindikalis Patrick Freinaud ki swet intervenir dan set emision. Wi, wi, wi. Patrick Freinaud, bonswar. Alor, bonswar Mervyn, e bonswar lezinvite. Bonswar. Bonswar lezoditer. E mo ti okouran sa problem la inpe avan. Mo finn koz ek sertin zournalis e zot dir mwa ki efektivman, zot pa krwar ena enn problem, parey kouma Misie Etienne Sinatambou inn dir. Me dan tou sa kestion la, eski pena enn problem de equal opportunity? Si zot ti kapav reponn sa, silvouple. Mersi. Evidan, wi. Wi, evidan. Bien sûr. Il s'agit de ça, la. La sel soz, se ki, ou kone, souvan defwa, kan nou koz equal opportunities, e li inpe baze lor konstitision. Si pa finn fer enn diskriminasion kont ou, akoz ou laz, akoz ou sex, oubien ou relizion, oubien ou apartenans politik. Me isi, la diskriminasion, se parski, mo donn ou enn lexanp, hein. Le Children's Act dir ou ki dan ninport ki desizion, ou bizin tret lanfan fairly and equitably. Wi, wi. Donk, klerman, donk, se de la diskriminasion. Me ce n'est peut-être pas equal opportunities dan le sans ki nou dir ki ou pa finn gagn opoze akoz ki ou ete. Wi. Se pa akoz ki ou ete, oubien ki sex ou ete, oubien ki ou relizion la. Isi, se enn sistem ki dir, ninport kan ki ena enn examen, ou bizin ena seki nou apel parity of treatment. Isi, ena disparity of treatment, li, pou mwa, li pa akseptab, li pa legal. E Misie Freinaud ena rezon pou dir, mo pa konpran kifer boukou, boukou dimoun dan bann pozision de responsabilite inn rod fer krwar ki pena problem. E Misie Freinaud, mo krwar ou mie plase ki mwa, ou dan le domenn. E se sa ki malere azordi. Wi. Ou kapav, e la diferans ant larealite e lapersepsion. Laverite, se ki ena enn problem. Zot, lapersepsion, zot rod fer nou krwar pena problem. E mo krwar, se pou sa ki petet, dan sa sans la, ki si ena enn kontestasion ziridik, omwin li pou montre, be vremem, ena enn problem. Wi, zisteman. Sa, se si lotorite pa reveye. Bon, Misie Freinaud inn tous enn parti inportan di problem la, sur l'equal opportunities. E seki tre, tre inportan, se ke, seki fo savwar, ke zanfan inn fini gagn penalize la. Deza ena problem la. Donk, nou pou bizin sorti depi ladan. E pli inportan ankor, e la mo bizin dir, mo konn inpe seki se pas o nivo minister, madam la, mo dir, de gras, pa ekout ninport ki sindikalis. Misie Freinaud pe montre enn bon semin. Me ena bann sindikalis, lekontrer, ki, mo panse, ena inn donn informasion a Etienne ki tou korek, pena problem. Alor ki problem la, li mazer. Misie Freinaud inn dir ou ki inn deza trouv li depi kelke tan deza, ki enn issue pe vini, pe leve. Selman li pe dimande si pa pena enn issue lor equal opportunities. Donk, li tre inportan kanmem, pa ekout dimoun tousel dan enn biro. Wi. Bizin met tou ansam. Me seki Etienne Sinatambou pe dir, mwa, li enn tipe drol. Taler la, ou'nn dir ki enn sindikalis inn vinn konseye minis. An tou ka, li ti enn sindikalis. Ah bon? Taler mo dir sa, wi, wi, li ti enn sindikalis. E li ti enn sindikalis chevrone. Chevrone. E li pe dir Etienne ki non, tou korek la. E mwa, mo kone sa, mem papie. Li mansionn mwa le non, mo kone sa sindikalis la, minis la nek ekout li tousel. Ah bon? E samem le problem. Enn dan bann problem mazer. Li deklar konn tou. Me li pa sindikalis laba aster, hein. Me non, me pena enn problem la, ki enn dimoun ki pas so lavi a et sindikalis, konteste boukou desizion, kan li fini so karyer, li net vinn konseye minis. Azordi, otan zanfan. Eski li senn? Eski li senn sa? Non, me mo pa konpran. Atir atansion sur ce mot, to dir equal opportunity, me le mo equal, ena ekite ladan. Ekite. Le problem la, ena enn problem. A sak fwa, ki HSC mem, zot? Kifer nou pe sibir sa HSC la, kot a sak lane, fode tou zanfan repran tou lexame? Parski si li anvi konkour pou labours, li bizin repran tou lexame. Zot tou bizin lor mem fil de depar. Wi, wi, wi. Gagn mem oportinite. Vwala. Wi, terib sa. Hein, se koumsa. Katastrof, Mervyn, petet bizin pran enn lot emision biento. Wi. Ou kone, inn tir sink kredi, inn rive vinn trwa, inn fer trwa, inn rive vinn sink. Wi, wi. Mwa, mo tir li vinn trwa. Wi. E ou kone la, zot finn dir pou pas dan grad Form 4, hein, se grad 10, wi, de 9 a 10, wi, ki pa kont matematik, ou kapav fel dan matematik, fel dan franse, e ou mont touzour. Pena problem, pa pou konte sa desi. Enn size kouma matematik, Lucien. Se inkrwayab. E ledikasion nepli ena inportans, aster. Le tou, se ranpli plas kikpar. Alor, ou konpran sa paradoks la, enn kote, dir li pa inportan, pa matematik ek sa, e lot kote, dir ou bizin gagn sink kredi pou mont dan HSC. Wi, la lozik, wi, la. Nepli ena lozik, nepli ena lozik ladan. Nou finn ariv alafin de nou lemision, nou espere ki trouv enn isi pou sa bann zanfan ki kapav pou penalize avi la. Le sans de lekout, li inportan, me kan nou get seki pe arive avek grev de lafin de Nishal Jairam, kot enn dimoun inn ariv a so 21em zour de grev, e malgre sa, nou pa trouve ki ena enn kelkonk interesman o nivo de seki pev pran de desizion de fer kelke soz. Petet nou ena ankor 2 minit, antan ki ansien minis, Vasant Bunwaree, lor lafer Nishal Jairam, parski li vinn enn national issue zordi. Wi, national, se tris ki enn dimoun bizin al ziska sa pwin la pou, kouma dir, ariv kot nou ete. Me mintnan, lapopilasion pe pran konsians kanmem. Nishal Jairam inn gagn omwin so pwin la, ki lapopilasion inn realiz bann kiksoz ki zot pa ti pou realize diferaman. Selman mwa, antan ki medsin, mo'nn al get li, mwa osi, personelman, mem, mo pa bizin dir ki mo'nn fer osi, me selman, mo ti dir li laba, seki mo pe dir ou isi. Bon, avek enn pouvwar ki seki nou pe trouve, bon, fode pa nou kas latet kont miray, nou al met lavi enn dimoun dan sa danze la, dan sa degre de danze la, pou pa gagn rezilta. Me selman, la solution sera trouvée. Le problème va être réglé. Ben, de grâce à Nishal Jairam, de réfléchir bien et puis il y a d'autres moyens pour pouvoir garder la tête haute. Non, sa, si tou lemonn met lego de kote. Hein, ena enn gro problem ego mintnan. Bon, pa panse lego se Nishal Jairam la. Non, pa ditou. Non, non, je veux dire, c'est... Oui, certainement. Hein, met lego de kote. Bon, de toutes les façons, là, il y a eu plusieurs occasions, hein, où on aurait pu régler, là, oui, sans perdre la face. Non, me eski ou trouv pa korek ki inn ariv 21 zour la, li pa'nn resi mem gagn enn rankont oubien kelkenn di gouvernman ki vinn le vwar, e minis ki'nn delege pou, semble-t-il, negosie, li dan parlman, apre li gagn malez, me pa gagn personn pou ranplas li dan enn kabine kot ena tan de minis, ena 44 depite dan sa gouvernman la. Eski kelkepar, se pa, kouma dir, pe montre enn je-m'en-foutisme terib fas a lavi enn dimoun? C'est comme Étienne disait, parfois il y a de la méchanceté. Ou ti dan kabine minis Pravind Jugnauth, si mo pa tronpe, Étienne Sinatambou, ant 2014 e 2019. Donk, ou trouv sa sitiasion la korek ou? Li tris. Mo dir ou enn zafer, dimoun dimann mwa, be kifer to'nn pran retret lapolitik? Ki rezon? Mo dir li, mo dir bannla, be, an trwa mo, they don't listen. Kan ou pou dir seki ou anvi, ki zis, ki drwat, pa pou ekoute. Mo donn enn exanp. Mwa, mo soke kan mo get ledikasion zordi. Mo soke ki enn boug kouma Steve Obeegadoo trankil lor tou kiksoz. Tou seki pase bon. Enn boug ki dir tou sa kiksoz ki ti kapav vinn fer dan ledikasion la, zordi nanye li pena. Mo finn interpel li, hein. Kelkepar, mo ena enn mesaz ki mo'nn avoye ki interpel li. Mo dir li, "I hope that what I'm saying will trigger a reaction." Mo espere pou deklans enn reaksion, Steve, as a one-time Minister of Education. Ler mo get, ou kone konbien motion de disallowance Alan Ganoo ti abitie mete sak fwa lesans ogmante? Zordi pa tann li ditou, dakor? Li pa bizin ogmant ankor. Donk, mo trouv tou sa tris. Selman, mo retret lapolitik, mo pa le fer lapolitik partizan. Tou seki mo dir ou, le problem, se ke, ariv enn sertin staz, si ena pou dimann mwa enn zour, mo dir, ninport ki gouvernman, pou mwa, bizin fer zis de manda. Parski maximum. Apre sa, zot dekontrole net. Wi. E li rezime an, they don't listen. Se gouvernman la, ou pe ninport ki, non, dekontrole. Tou, tou. Gete ou mem, mo les ou zize. Mo pa pou, mo pa le fer politik partizan, me pou mwa, li pli zis pou enn pei, pou ki lexe, labi, lotoritarism, ladiktatir ou larogans pa vini. Mo panse ti bizin enn limit. pa maximum. Pa le gouvernman. On peut pas empêcher un gouvernement d'être gouvernement. Non, me lepep ki bizin fer li, voilà, lepep bizin kone li, li bizin konpran. Non, me non, ti pe dir, de manda maximum pou enn dimoun fer Premie Minis. Bon, sa, se enn lot deba. Nou res lor ledikasion. 19 er sur Top FM, nou dir ou tre bonn sware e nou va swiv mintnan ki arive konsernan bann rezilta PSAC. Mersi.